Puilano chini media rokno belai khe phung kaham yapharo, hwnkhe tei chini takhuk tei bukhuk Tripura hasteni joto lukurok je tini no press briefing nai tongnai tei khwnai tongnai rokno tini khulumo tei chibai yapharo. Tini chwng oro press conference khaina nangkha, tamni hwnba norok jotono khwna kana miyao Dosramo Tipra Mothani aro meeting wngwi tongphuru, jang thang buini bodolni borok aro thangwi chini tangkrak tai chini candidate Ganesh Debbarma, tai aro tongo Ranjit Debbarma tongo, tai aro tongo chini Suren Debbarma tongo, tai aro chini a kamini borok, tai a amchaini borok jotono pal khai tongo. Kaham kwrwng khai meeting khlai tongma jagao thangwi buini bodolrok thangwi aro chini borokno attack khaikha. Ang omo tini sana muchungo, abo ahai khe attack wngmani, abono chwng Tipra Motharok strongly chwng bono condemn selangkha, aboni bagwino chwng tini oro press briefing o ma phaikha. Tamoni hwnba chwng jotono sai mano, tini chwng dophano hamjago, hano hamjago hwnwi chwng chiri khoklai tongo. Obo ahai khe takhukno takhuk bulai, takhukno takhuk yakung swbai, takhukno takhuk bwlari bai kogwi, twi rok bai kogwi, gari rok bokhogwi, abono dophano hamjakmani. Aboni bagwi tini chwng Tipra Motha chwng appeal khaio je chini Tipra Mothani chwrairokno tei chini Tipra Mothani leaderrokno chwng sob somoi peaceful, khakchangma tei hamjakma tei chwng samung khaio. Chwng violent no believe khaiya, chwng non violent way khe chwng chini Motha chwng samung tang tongo. O peaceful meeting khlai tongo jagao, jeta buino bodolrok phai obo hai khe attack khaimani, nijini takhukno no, nijini bukhukno no attack khaimani, nijini leader no no attack khaimani, abono chwng belai khe Tipra Motha selangkha, selangmani bagwi chwng tini abo tini press briefing ma phaikha. Aboni bagwi chwng belai khe strongly condemn khaio. Tai chini law and order chini state government no chwng appeal khaio, jeta obo ahai tai gothona wngya twi, obo ahai pathum wngya twi, tai tini chini leader ni Ganesh ni je gari swbaijakmani, tai chini Ranjit ni gari swbaijakmani, chini takhuk Suren ni gari swbaijakmani, tai kwbangma a kamio habwi nok bisingo habwi doga rok nokni manwi rok swkakmani, swbaimani, aborokno chwng belai khe strongly condemn khaio. Aboni bagwi chwng Government of Tripura no chwng urge khaio, jeta abo ahai je patimung khlainai rokno doti doti no romwi borokno as per law action nana wngthung. Tai chwng aboni yagulo bo chwng nukha horo chini aro je Tipra Motha no support khai tongnai rokni dugan rogo habwi a jagao borok dugan manwi rokno segwi khogwi abo hai khe twlang thangkha, tei plus dugan no bokhogwi tei bui bo kwlang thangkha. Abono chwng belai khe selangkha. Aboni bagwino chwng tini haino hai appeal ma khaio chini takhuk tei bukhuk rokno, dophano hamjakha hwnkha khai bahai khe o takhukno bo bui man, o takhukno bo tir kogwi man, o takhukno bo bahai khe bwlari bai kogwi man. Chwng tini Tipra Motha rok swngo, chini public, chini state, Tripura hasteni borok chwng ma swngo. Chwng sai mano, dal bidal democratic system o, democracy system o chwng andolon khai mano, chwng different political view, ideology tongo, chwng political party khlai mano. Haya je ang ani political party simi no oro ma tongnai, tei alka bodol tongmaya hwnwi obo hai khe attack khaima, obo rok belai khe chaya. Abo belai khe chaya, abo ain ni bairo thango, sepsal ni bairo thango, aboni bagwino chwng belai khe selangkha, chwng aboni bagwino immediately a je patimung jagao thangwi obo hai khe tir rok bai, baduk rok bai, bulari rok je kogwi dukhu ma rwmani, tei chini candidate Ganesh Debbarma ni driver no yakung swbai rwmani, aborokno jotono justice rwna wngthung, tai je perpetrator je khlainai rokno dotino romwi bono punishment rwna wngthung hwnwi chwng kok rwo. Chini law and order je nai tongnai chini Chief Minister of Tripura no chwng ma koyo, chwng urge khaio, jeta omo immediately action najana wngthung. Tai chwng omo bo koyo, jeta chini je bodol rok chwng Tipra Motha no attack khainai. Norokno bo ang appeal khaio tei onurodh khaio. Obo hai khe selengma sisa rajniti no twiwi takhuk tei takhuk no attack rok ta khlai di. Abo hai khe message rohordi, borok bujiya wng tongkha kha khe, no, borokni leader rok borokno message rohorna nango, borokni leader rok borokno sana nango, ahai khe ta wnglai nai hinwi. Chwng to nukha, miya Bubagra jokhon khna kha kheno, bo kaisa audio record khaiwi bo social media o rohorkha jeta, chwng kaisa kaisa ta naisingwi di, kaisa kaisa ta joli di, kaisa kaisa ni leader ni against o chwng silchawi kok rok ta sadi hinwi bo swrai swrai khe sakha, peace and harmony no maintain khaiwi o democracy form mo, o system o chwng joto party no kaham khaiwi chwng rajniti khainani chini abo adhikar tongo, abo hai khe kaham khe khai chwng thangmalaini twi khe chwng koio. Aboni bagwi no Bubagra je a kokthum no je khwnai tongnai rok, kiba je party mungo je baithang tongwi obo hai khe khlainai rok, norokno bo ang koio, khna di, chwng takhuk bai takhuk, bukhuk bai bukhuk wala laiwi abo kunu dino hamlai glak. Tai obo hai khe kakai je nono ideology tongmani, dophano hamjago, hano hamjago, hani bagwi samung khaio. Ang no chwngno Tipra Motha no nukjago je ah jaga je obo hai khainai rok no dophano bo hamjakya, hano bo hamjakya, aboni bagwi no bo bini takhuk tai bini bukhukno bo attack khai mano. Tai bini takhuk tai bini bukhukno nok rokno bo borok attack khai, dogan rok sok sawi abo khai mano. Aboni bagwi no chwng belai khe haino hai lastly ang strongly chwng condemn ma khaio abono twi. Belai hambai. Aro kaisa swngmung tongo, ah jaga FIR rok khaikha? FIR rok miya horo borok ah je candidate rok je leader rok borok aro khai yakwi phailaina kok, haibo ta phano sok paiya kok, karon borok malkhung rok kwrwi kha, borok malkhung rok attack khaijagwi bokhok jagwi abo jak bai borok chalogwi phaimani, aboni bagwi chwng borokno naisingwi tongo. Tei kaisa swngmung, ah jaga je Maharaja Bir Bikramni mangthong rok kisa swk swkakjak hinwi khnamani, abo khe bwswk jora? Haji baothaka sanani abo khe belai khe kubui no chini tini oro picture tongo je bahai khe borok Maharaja ni je sampli no, murti no borok bahai khe borok attack khai borok bukung rok je bokhorok rok swkagwi rwkha. Hwnkhe obono ang tini sana muchungo. Nijini rang no se borok obo hai khe swkagwi mano hwnkha khe, kogwi swkagwi mano hwnkha khe, hwnkhe borok khe dophano hamjaknai? Borok khe dophano hamjaknai borok da? Borok khe hano hamjaknai borok da? Hwnkhe aboni bagwi no chwng nugo je borok bahai khe kogwi, bahai khe bukung bwtharkha. Chwng agi hwnlaio, chwng CAB ni andolon khaiphuru, aro police rok TSR rok kogwi swkakmani se, chwng bwswk dukho nanglai tong. Tini le ani borok se, ani borok se, ani raja no attack khaio, kabo biyang thangwi sogwi kha. Bahai khe abo selengma sisa wngkha. Je naitongnai rok ang norokno koi uansugwi naidi, bujiwi naidi, o takhuk rok tamo wnglai tongnai. আমার media, print media বন্ধুগণকে, আজকে আমরা এই সকালে শর্ট নোটিসে আপনাদেরকে একটা প্রেস মিট আমরা কল করেছি, কিছুটা একটা ব্রিফিং দেওয়ার জন্যে। যেটা হচ্ছে, আপনারা শুনে থাকবেন বা শুনেছেন, গতকালকে দশরামবাড়িতে আমাদের তিপ্রা অর্গানাইজেশনের উপর কতিপয় দুষ্কৃতিকারী, যে যারাই হোক, যে কোনো পলিটিক্যাল ব্যানারেরই হোক, তারা আমাদের মিটিংয়ের উপর আক্রমণ করেছে। শুধু আক্রমণ করেই শেষ কথা নয়, আমাদের প্রার্থীর গাড়ি ভাঙচুর করেছে, আমাদের নেতা নেত্রীর গাড়ি ভাঙচুর করেছে। এই সব ঘটনাকে আমরা তীব্র ভাষায় নিন্দা জানাচ্ছি এবং রাজ্য সরকারকে তথা নির্বাচন কমিশনকে আমরা এটা অনুরোধ করছি, যাতে করে এই এডিসির সামনে নির্বাচন, এই নির্বাচন যেন শান্তিপূর্ণভাবে এবং সবার সহযোগিতার মাধ্যমে এটা শান্তিপূর্ণভাবে এই এডিসি ইলেকশন অনুষ্ঠিত হোক, সেটা আমরা তিপ্রা অর্গানাইজেশন থেকে আমরা চাই। আমরা চাই না অশান্তি, আমরা চাই শান্তি। কিন্তু আমরা এখানে দেখতে পাই, গণতান্ত্রিক দেশে যেভাবে একটা দলের উপর যেভাবে আক্রমণ করেছে, সেটা অবশ্যই নিন্দনীয় এবং আপামর জনসাধারণ এটাকে নিন্দা অবশ্যই জানাবে। শুধু তাই নয়, গতকালকে রাত্রে আমাদের কতিপয় নেতৃবৃন্দের উপর বাড়িঘরে গিয়ে হামলা, ভাঙচুর করেছে, বাড়িতে ঢুকে ফ্রিজ, ফ্যান, যাবতীয় টিভি সব কিছুই নষ্ট করেছে। শুধু তাই নয়, গতকাল রাত্রে খুমুলুঙে আমাদের সমর্থকদের কয়েকটি দোকানপাট তারা লুটপাট করেছে, নষ্ট করেছে। শুধু তাই নয়, আমাদের একজন কর্মী বা কর্মী না, নেতা, যুব নেতা টনির, ওনার বাবার উপর আক্রমণ, সেটা অবশ্যই নিন্দনীয়। আমরা নিন্দা জানাচ্ছি। এইসব সাধারণ নাগরিকদের উপর যে অত্যাচার, আক্রমণ, এটা একটা এই ভারতের গণতন্ত্র দেশে এটা হইতে পারে না। সবারই একটা অধিকার রয়েছে, যে যার রাজনৈতিক দল, তারা আশ্রয়, রাজনৈতিক দলের সমর্থন করতেই পারে, কিন্তু পার্টিকুলার কয়েকটি রাজনৈতিক দল যারা রয়েছে, তারা কিন্তু একটা রাজনৈতিক দল, তাদেরকে একটা নিশানা করে যে আক্রমণ, যে সামনে ভোটের বৈতরণী পার হওয়ার জন্য যে তারা চেষ্টা নিচ্ছে, সেভাবে তারা সফল হবে না। আমরা আরও বলছি, তিপ্রা মথা, আমরা এটাকে কঠোরভাবে নিন্দা জানাই এবং আবারও বলছি যেন রাজ্যে শান্তিপূর্ণভাবে ভোট অনুষ্ঠিত হোক। ধন্যবাদ। এখন পর্যন্ত কতজন আহত হয়েছে আপনাদের? এখন পর্যন্ত আমাদের আক্রমণ হয়েছে আটজন। আটজন। তাদের বিরুদ্ধে গাড়ি পাঁচটা ভাঙচুর হয়েছে। তাদের বিরুদ্ধে কোনো মামলা টামলা হয়েছে? নিশ্চয়ই আমরা মামলা করব। আমরা যারা গতকালকে স্পটে আছেন, তারাই ওই মামলাটা ওনারা করবেন। কে বা কারা হামলা করেছে? না, কে বা কারা করেছে সেটা আমরা সঠিকভাবে আমরা বলছি না। আমাদের বক্তব্য হলো, যেই করুক, সে দুষ্কৃতিকারী, যে কোনো পলিটিক্যাল পার্টি ছত্রছায়ায় থাকুক, তাদের প্রতি আমরা নিন্দা জানাচ্ছি এবং তাদের বিরুদ্ধে আমরা এফআইআর লজ করব। কোন কোন জায়গায় আক্রমণ হয়েছে মানে? এটা 10 রামবাড়ি এবং আপনার খুমুলুঙে। আচ্ছা, এই বিষয়ে বিশেষ আরেকটা বিষয় হচ্ছে, এখন পর্যন্ত আপনাদের সব প্রার্থী কি নমিনেশন জমা দিয়ে দিয়েছে? হ্যাঁ, আমরা দিয়েছি আমাদের তরফ থেকে। 28 জন কি? হ্যাঁ, 28 জন দিয়েছি। 28 জন। তিপ্রা মথা কয়টা দিয়েছে? আইএনপিটি কয়টা দিয়েছে? আইএনপিটি আইএনপিটি পাঁচটা। পাঁচটা, বাকি সব। বাকি সব আমার। বাকি সব তিপ্রা মথা। আচ্ছা। গত কিছুদিন পূর্বে মহারাজার মূর্তিকে টিএসআর জওয়ানরা ভেঙেছে বলে বিভিন্ন রকম আন্দোলন হয়েছে। গতকালকের ঘটনার পর মহারাজার মূর্তির উপরে যে আক্রমণ হয়েছে, তার আপনারা ওই দিকটা কিভাবে দেখছেন? দেখুন, উনি ককবরকে পরিষ্কার কথাই বলেছেন, মানুষের প্রতি আক্রমণ করতে পারে, একটা মূর্তি, তারা এই মূর্তির উপরও আক্রমণ তারা করে, তারা কি জন্তু না জানোয়ার? আমি তো বুঝতেই পারছি না। মানুষের উপর আক্রমণ করবে, মূর্তির উপর আবার আক্রমণ করবে, এটা কি ধরনের মানুষ? সেটাই আমরা বলছি, ককবরকে উনি বলেছেন, এটাকে আমরা তীব্র ভাষায় নিন্দা জানাচ্ছি। আমরা যেভাবে টিএসআর যেটা গুলি চালাইছে এই মূর্তিতে, আর এখন আমরা নিজের মানুষ এই মূর্তিতে কুলারি কিংবা তীর চালাইছে, আমরা ইকুয়ালি এটা কন্ডেম করে আর ইকুয়ালি আমরা ট্রিট করি।